Lamsogo swrapsani Kokborok koktwma, ang Dulung Kotor Animesh Debbarma, tini Kokborok koktwma rok. Vidyajyoti Rwngnok tini phiyogwi rikha hasteni montri Ram Prasad Pal. Anandanagar B R Ambedkar English Medium Rwngnokno Vidyajyoti Rwngnokni bisingo eba yojonani bisingo khopjakha. Tini abono phiyogwi riphaikha hasteni montri Ram Prasad Pal. Logio manjakha Block Chairman Ajoy Kumar Das, SDM Asim Saha khobwi kubuni kuchuk bwkhakni adongrok. दीपं सर्वतपमोपहम्। এই রাজ্যের অনেক পিতা মাতার কাছে একটা বিরাট, এটা আজকের দিনটা আমি বলতে পারি একটা স্বপ্নের দিন ওনাদের কাছে এসেছে। তার কারণ হচ্ছে এটাই যে আমাদের রাজ্য সরকার এবং কেন্দ্রীয় সরকার যে চিন্তা ভাবনা করে বিদ্যাজ্যোতি প্রকল্প চালু করেছে, যাদের উদ্দেশ্য নিয়ে চালু করেছে, যে সকল পরিবার পিতা মাতার সন্তানদের উদ্দেশ্য নিয়ে চালু করেছে, যে আমাদের রাজ্যে এমন পরিবার আছে, এমন পিতা মাতা আছে, যারা অনেক আশা করে, তাদের অনেক স্বপ্ন থাকে, যে স্বপ্নের মাধ্যমে যে ওনার সন্তানকে একটা ভালো পড়াশোনার মাধ্যমে একটা ভালো স্কুলে পড়িয়ে তার সন্তানকে একটা বড় লক্ষ্যমাত্রা, একটা বড় উঁচু জায়গায় নিয়ে যাবে। আর সেই বড় উঁচু জায়গায় নিয়ে যেতে হলে তার দরকার ভালো পড়াশোনা, ভালো পড়াশোনার পরিবেশ, ভালো পড়াশোনার একটা বিদ্যালয়, যে বিদ্যালয় থেকে তার সন্তান একদিন বড় হতে পারবে, একদিন বড় হয়ে বড় জায়গায় যাবে, বড় জায়গায় গিয়ে সে দেশের কাজ করবে, বড় বড় মানুষের সাথে চলবে। এই যে অনেক পিতা মাতার আমাদের রাজ্যে, আমরা জানি আমরা ছোট্ট রাজ্য এবং তার মধ্যে আমরা বেশিরভাগই গরিব মানুষ। এই জন্য আজকের এই দিনটা একটি, আমি বলতে পারি দাবি নিয়ে যে এটা একটা তাদের জন্য একটা স্বপ্নের দিন। যারা এতদিন ধরে যে গরিব পরিবারের পিতা মাতারা, মা বাবারা যারা নিজের ছেলেদেরকে ইচ্ছা থাকলেও ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াবে বলে যে ইচ্ছা স্বপ্ন থাকে, সেই স্বপ্ন তারা পূরণ করতে পারতো না। আজকে আমরা তাদের জন্য, তাদের কথা চিন্তা করে যে তাদের মধ্যে যে অনেক প্রতিভা আছে, অনেক ট্যালেন্ট আছে, ওই গরিব সন্তানের পরিবারের সন্তানরা, তাদের এই ট্যালেন্টের কথা চিন্তা করে, গরিব মা বাবা, মায়ের সন্তানদের কথা চিন্তা করে আজকের এই প্রকল্প, জ্যোতিবিদ্যা প্রকল্প, যার মাধ্যমে ওই আমার গরিব সমাজের, ওই আমার মা বাবা যারা সীমিত রোজগার করে, যারা স্বপ্ন ভাবে না, যারা কখনো চিন্তা করতে পারে না যে প্রতি মাসে হাজার হাজার টাকা খরচা করে তার ছেলে মেয়েদেরকে একটা ভালো ইংলিশ মিডিয়ামে পড়াশোনা করাবে, সেই স্বপ্ন তার অদূরে থেকে থাকে, কিন্তু আজকাল সেই স্বপ্ন তাদের বাস্তবে চলছে। আজকে আমরা, আপনারা জানেন, ত্রিপুরা রাজ্যে 100টা English medium school তৈরি করছে আমাদের রাজ্য সরকার এবং আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীর সেই স্বপ্ন নিয়ে আমরা ত্রিপুরা রাজ্য আমরা করছি। আমাদের রাজ্যে 100টি স্কুলের মধ্যে আমরা সূর্যমণি নগরে আমরা তিনটে স্কুল পেয়েছি। আজকে আমাদের বি আর আম্বেদকর ইংলিশ মিডিয়ামের যে আমাদের যে আজকের এই প্রকল্পের যে নতুন দিন, যে এতদিন ধরে English medium class 6 থেকে হয়েছিল, তার আগে ক্লাস 1 থেকে তার কোনো ব্যবস্থা ছিল না, আজকে থেকে সেটা শুরু হচ্ছে। ক্লাস 1 থেকে আজকে বি আর আম্বেদকরে ইংলিশ মিডিয়াম চালু হচ্ছে। এখন থেকে এই এলাকার যারা ইংলিশ মিডিয়াম মিডিয়ামে পড়ার যাদের ইচ্ছা, যাদের স্বপ্ন তারা এখন থেকে ক্লাস 1 থেকে শুরু করতে পারবে। তার আগে আমাদের আমতলী দ্বাদশ শ্রেণী বিদ্যালয় আমি গত পরশু দিন উদ্বোধন করেছি, আমাদের সূর্যমণিনগর দ্বাদশ শ্রেণীর বিদ্যালয়। আর আজকে তৃতীয় হচ্ছে ডক্টর বি আর আম্বেদকর ইংলিশ মডেল বিদ্যালয়। তো আমাদের সরকারের, আমার পূর্ব বক্তা তাদের মধ্যে হবে, তাদের চরিত্র এবং সমাজের প্রতি ভাবনা থাকবে, সুচিন্তা থাকবে এবং প্রত্যেকটি মা বাবা এবং গার্জিয়ান হোক এবং পাশের গার্জিয়ান হোক বা স্কুলের টিচার হোক, তাদের প্রতি সঙ্গে যাতে ভালো ব্যবহার এবং তাদের চিন্তা ভাবনা এবং তাদের যে ছোট থেকে যে বিকাশ হবে তার চিন্তা ভাবনাটা, তার যেটা সমাজের দিকে যাতে শুভ লক্ষণ এবং যেটা বিদ্যাজ্যোতির কথা, যে বিদ্যাজ্যোতি একটা মিশন 100 দেওয়া হয়েছে, সেই জায়গা বিদ্যার মতন বা শুভ আমাদের যখন প্রদীপ জ্বালালে যেভাবে প্রকাশ হয়, সেইভাবেই তারা প্রকাশিত করতে পারে আমাদের রাজ্যকে। এই শুভেচ্ছা রেখে আমার আলোচনাকে শেষ। Haste gwnang kheno tini TBSE board bai twiduljak madhyamik kuchuk Haste gwnang kheno tini ni simi chengwi rijakha TBSE board bai twiduljak kuchuk madhyamik ni amjokmung ni term 2 ni amjokmung. Haste gwnangwi amjokmung naharjagwi tongma hai kwrak naikolmung, kwrak naimwthangni bisingtwino Bubagra Khor Agurti Tulsiboti Bwrwi Rwngnogo chengwi rijakha kuchuk madhyamik ni term 2 amjokmung dibor dam 7 tangmani jorani simi. Term 2 exam, class 12, এটা আজকে শুরু হয়েছে। আমাদের সেন্টারে তিনটা স্কুলের মেয়েরা পরীক্ষা দিচ্ছে, পানি বিদ্যাপীঠ, বিজয় কুমার গার্লস, গুরুচরণ গার্লস। আমাদের total allotted candidate আমাদের এখানে 443। আজকে পরীক্ষা শুরু হয়েছে, পরীক্ষা চলবে আগামী 1 জুন পর্যন্ত। কি, কত মার্কসে পরীক্ষা হবে এবং আজকে কি পরীক্ষা হবে? আজকে ইংলিশ এক্সাম, পরীক্ষা তো 40-তে। কটা থেকে শুরু হয়? পরীক্ষা 12টা থেকে। এটা কটা অবধি চলবে? 1 ঘন্টা 45 মিনিট। Phutphato baniya khlainai khoroksa bai khaklabo lathi rijakha khoroksa Chakma hodani baniya khlainai bukhuk. Phutphato tongnai khoroksa baniya khlainai bai chopropjagwi tei khoroksa phutphato baniya khlainai khoroksa bukhuk belai sak dukhu mankha. Patimung tini khakor Solingta thana khopjak Solingta hatio. Patimung sakha tini kwraksalo Solingta hatibar tongmani hatibaro lama ganao tongma phutphato Bipul Sarkar mungwi khoroksa baniya khainai achukmani manwi phalnani bagwi. Bini ganao no tei khoroksa baniya khainai Subarani Chakma bo achukmani. Aro Subarani Chakma Bipul Sarkarni phalma uklok twi khamnajwk khaimano kitingwi Subarani Chakmano Bipul Sarkar achomsa khaklabo lathi riwi hao khangwi rikha haini bai sak belai dukhu mankha. Yagulo patimung nuknairok Subarani Chakmano log logino kubuni baniya khainairok Solingta sakhamnogo twlanglaikha. Patimung twi Subarani Chakmani nukhungni borokrok Bipul Sarkarni sakao Solingta thanao kaisa mamla bo khlainai hinwi kok sakha. ঠেলা গাড়ি লাগে তো। ঠেলা গাড়ি দিয়া। রাখলে বাচ্চা ওটা ভালোই হইব। এটা কইয়া বড় বড় কথা বলতেছে। তারপর আমি কই, আমার বাবার সম্পত্তি হলো, তোমার বাবার চাকরি হলো, সবার লাগি। এই কথা কইয়া আমার লাঠি দিয়া, এখানে হচ্ছে উড়ে। কে মারছে লাঠি? ওই রাজকুমারী কোনো নাম টাম কি আমি জানি না, হ্যাঁ, না। ফার্স্টে কিটা হয়েছিল? ফার্স্টে কিটা হয়েছিল? এইটা হয়েছে, দ্বিতীয়, ওই আমি তো তুমি দুই দুই তাসি নানি। এবার এইদিকে মায়ে, মারে গালি গালি করতাছে। এখন আমি কই, তুমি একটু জিনিস একটু ভালো করে রাখো, একসাথে রাখো, মানুষ আওয়া যাইতে ভালো হইব। এইটা কইয়া এরপরে গালিগালা করতেছে, তবু বড়। এরপরে আমি কই, একটু ভালো করে জিনিসটা রাখো, এক সাইড করে, এক সাইড করে রাখলে মানুষের আওয়া যাওয়া ভালো হইব রাস্তা হয়। কিন্তু সব আমার বাবার জায়গা না, আমার বাবার জায়গা না, সবার লাগি। এইটা কইয়া সব সময় এটা ঝগড়া করে, হ্যাঁ। একবার না, দুইবার না। এর বাবা এরকম। সব সময় ঝগড়া করে থাকে। মানে আপনি ওই ব্যবসা করেন? ওই তো আমার দোকান। আপনি কি ব্যবসা করেন? ওই তো কাঁচামালের ব্যবসা। লোক কোন জায়গাতে লাথি মারছে? ওইটা, এখানে লাথি মারছে, মানে আমি চাষে লাগলে কষ্ট হইতেছে আমার। মানে ওখানে আপনি কি চান ওখানে? আমি এখন আপনি কি চান ওখানে? আমি শাস্তি চাই, জীবনে এরকম না করতো। মিলে গুলি সব সময় ঝগড়া করে। প্রতিবার বার ঝগড়া করে। কোন জায়গা এটা? সোলেংটা। সোলেংটা বাজার। হ্যাঁ। পুলিশ আইছে নি? আইছে, আইছে। পুলিশ আইছে না? হ্যাঁ, আইছে। আপনার নাম? সুপারানি চাকমা। আপনার বাড়ি? ওই তো বাজারে। বাজারে। কই গেছেন ওখানে? কই গেছে, কেমনে কম? না। আমি তো করতাম। না, একটু আগে তো আসলো আপনার ছেলে এখানে। আসলো তো, কথা ঠিক আছে। কই গেছে না, না গেছে, কেমনে কম? এই যে সময় আপনারা জিজ্ঞাসা, আপনি এই সময় কি কইছেন? আপনারা কি, মানে, আপনারা কি, মানে, কিতা কইতেছে? আপনারা গিয়া স্যার তুকাই আইতা আপনার ছেলেরে। না, না, অসম্ভব কথা। এবার কথা আমি কইছি। না, আপনি তখন কইছেন, না, আমরা গিয়া স্যার তুকাই আইতাম। সাংবাদিক তুলবেন না, একদম না। দরকার, দরকার না, দরকার। তাই কোনো কই গেছেন জানেননি? আপনি কিতা কইছেন? কিতা কইছেন? কিতা কইছেন? আপনি কিতা কইছেন? জানি না। না, আপনি কিতা কইছেন? আমরা, না, আমরা সাংবাদিক, আপনারা তুলতাম না। না, এইদিকে গেছে, কইছি। না, আপনি কে? আপনি কে? না, আপনি কে? আপনি কে? আপনি কে? আমি কিচ্ছু না। আপনি কে? আমরা সাধারণ। তে আপনি সাধারণ মানুষ, আপনি কেমনে সাংবাদিকরা, আপনি কেমনে কইতে পারেন? বসি। আপনি সাংবাদিকরা কেমনে কইতে পারেন? আমরা দিয়ে গেছে, আমি বসি। আপনি সাংবাদিকরা কেমনে, না, আপনি সাংবাদিকরা কেমনে কইতে পারেন? আপনি, না, আমি গালি দিছি না তো কাউরে। আপনি এখন কইছেন না, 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 আমি গালি দিছি না। আপনি এখন কইছেন না? অসম্ভব। প্রুফ আছে আমার কাছে, প্রুফ আছে। এই কথা কইেন না। ভিডিও ফুটেজ আছে আমার কাছে, ভিডিও ফুটেজ আছে। আপনারা ইচ্ছা মতো করেন। আমার কাছে ভিডিও ফুটেজ আছে। আয়োগ খোলা, আয়োগ খোলা। আর কাকু, আপনার নাম কি? আপনার নাম কি? হ্যাঁ, আপনার নাম কি? আমার নাম দিলে কি করবে? বাড়ি কোন জায়গা? হ্যাঁ? না, আপনার বাড়ি? নাম দিতে পারতাম না। আপনার নাম কি? আপনার নাম কি? কইছি তো নাম দিতে পারতাম না। আপনার নাম কি? তা মদ খাই রইছেন নি? মদ খাইছেন নি? হ্যাঁ? মদ খাইছেন নি? মদ 100 বার খাইতে পারি। 100% লোক মদ খা। তাইলে উল্টা পাল্টা কথা কইতাছেন কেরে? মদ ছাড়া লোক নাই। মদ ছাড়া কোনো লোক নাই। কোন আমরা এটা তুললে সাংবাদিক। লোক ছাড়া দলের সেটা কোনো লোক নাই মদ ছাড়া। কোন? আচ্ছা কাকু, আপনার ছেলের নাম কি? আমি নাম বলতাম না। না, আপনার ছেলের নাম? ছেলের নাম আমি বলতাম না। ও, আপনি কি, আপনি কি এই আপনার ছেলের নাম জানেন না? সবাই জানে, সবাই জিজ্ঞাসা। না, সবাই তো জানে না, আপনার ছেলের নাম কি সবাই জানবো? সবাই জিজ্ঞাসা। দোকানদারি তো আরো মানুষ করে। না, না, আপনার ছেলের নাম কি এটা আপনি জানেন না? ও, আপনি তো তাইনের বাবা। না, আমি পারতাম না। আমি পারতাম না। মেয়েটারে তো লাথি দিছে, এটা অবশ্যই জানে। ছেলেরে তো লাথি দিছে, আমরা জানি যে। ছেলে দেখে কি, হ্যাঁ, লোহা গাছের থেকে পড়ে গেছে, না, কই থেকে আঘাত। Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung. Tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwitwino, haba nokrogo tongtwitwino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Phekjaknai manwi chanairokni jarwi tabuk salbrumno hasteni kwrwngsa kwrwngsa thaio manwi khwnwi kwmawi tongo. Obo hai kheno haphangni water supply ni machine khokna thangwi khorokbwrwi manjakha. Hasteo tabuk belaino sikokrok akal laijak, salbrumno koktwma kasai tongo, mwtai nokrogo habwi mwtai khulumani, rangni baksorok khokmani, phalnokrogo habwi rang khokmani, manwi khwnwi twlangmani, rwngnokrogo habwi ceiling fan rok khogwi twlangmani, omo hai juda juda patimungrok. Sikokrok phekjaknai manwi chanani bagwi rang puisa kwrwngma bai belaino tekto nangjagwi rang kwrwi wngwi phekjaknai manwi chanani bagwi salbrumno mungsa ya mungsa khogwi tongo. Abo hai kheno jora jorao khe rubber bagano thangwi eba rubber bolongrogo thangwi rubber kosrok khogo. Obo hai kheno manwirok phalwi phekjaknai manwirok chalai tonglaima nukjagwi tongo, koktwma kasai tongo. Abo hai kheno haphangni water supply ni machine eba motor khogwi khorokbwrwi sikla manjakha Sipaipara tei Singlwng kamio. Yagulo amchaini lukurok bai romwi khwnairok rajakha. Norok motor tam khaini bagwi khokmani? Ha? Tam bagwi? Phekjaknai manwi bai norok kai gwdaljak da? Yak phunukla. Bwswk bisi rok kakha nwng wngtwi hai phekjaknai manwi rok bai? 5-6 bosor. Boro bisi mangkuk obo? Ha? Para rok mano? Para rogo? Sa phal? Samni yago. Hingke tei? Tai samni yago. Bazar rogo ta. Town rogo. Town rogo bazar rogo mano na? Bo bazar mano bo? Ha? Mohanpur side o. Samni yago bumung rok da man? Nge bahai khe norok thangwi paisa? Ha? Oh. Ge customer hinwi sini hai se bole nongno nukhaino ringo. Sini ta customer hinwi. Hei naha kaisa koita rok naha norok? Rang kai bahai khe phai norok? Tama kam rok khaisa norok? Cement rok kam. Hingke norok samung se tangwi chai tongo, hingke phekjaknai manwi bai tamni bagwi wngtwi hai khe kobol khasa. Lama, lam hamya norok saise man tongo, hingke wngtwi hai khe tini ni salo nokno wngtwi hai khe nokni kariui tuui wngtwi hai khe wngna se nangla khamu nokni je boyos o. Nwng khe kaijajak da dara? Kaijak kho. Hingke nwng khe lam kaham o da himna muchung na lam hamya o tong sinai? Ha? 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 Tei naliya. Nongni o kamini bumung? Kamini bumung? Ni paran bung tamo? Sipaipara. Rini mung? Bo PS ni bisingo? Lephunga na? Je tini motor kwmao hwnwi bongno rom tongmani, borok da soi soi khe khok? Borokno khogo, mane, obo khe borok Goria musumo khulokka, hingke miya phalikya, hingke bongno swngkha, hingke borok gosika. Hingke gosima pore chwng pura puri todonto khai, mane, ekdom mankha muk, ekdom kono Motor. Hingke abo o porman soho mankha. Bo jaga tabuk o motor sabono phalaikha? Motor hingke abo wng kota Potik Sora o. Potik Sora o. Potik Sora oro Bangasora dogan tongpho, oro phalwi hwnwi borok gosika. Hingke o motor hingke tabuk government ni hoite solar plant rwui, kisti khaina bagwi. Kisti ni bagwi o motor ta. Kisti ni bagwi rwjak mani borok khogwi. Obo simna kwmai tong noni kami amchai rogo. Kwmao bising bising abo iko twi nwngjanai motor nokni abo kwmao plus aboni bisingo twi wngkho. Labar script to tonwi si maliya, phoran si maya. Hingke bagani 50 se khokjagwi tongo, omo hai obostha o tongo. Tabuk nongni amchaio to borok seljai tongkha, chini amchaio no omtwi hai khe swngbai swngno paio, swngbai swngno pai chalaio, phalo. Omtwi hai khe seljai tongo, o je phalnai no khe tabuk swk jora norok naitugwi tam kari maya. Phalnai no khe rom maliya, romna thangmani, tabuk kharjak. Mane age pore romwi jaban bono bo chesta ma nainai. Mane bo to bwswk din le khari tong manai ba. Bo to ma phainai bile sal sale nogo. Aphuru romwi ba bwskang digi government tam kha sorkar police ni yago yapharwi mar lainai. Bwskang digi yapiri nongni kamini borok rok hoito ba bwndai hai khe yapiri semung hoito ba sana muchung. Obono ang khe kok kwcharna muchungo, mane o wngkha hamya jinis no naiya karwi kaham jinis khe thangkha khe bo sao ta. Mane phainai generation ni chwrai rok bo bono bongno nugwi no swrwngnai. Tei borok yakar khe ba belai no sanai ta, mane para protibasi abo salai kwlai kaham khai. Nini mung? Ani mung Sukumar Debbarma. PS khe? PS Lephunga. Salbrumno hasteni kwrwngsa kwrwngsa thaio lahar patimung patiwi tongo, obo hai kheno tini hasing beremo bus malkhung tolao kwlai thangkha philjak twi. Salbrumno lahar patimung patiwi tongo, abo hai kheno National Highway bo borok kupulung bus malkhung twijak narwk manya wngwi hasing beremni bolong kuthugo kwlai thangkha. Patimungo khoroksiba basu tongnairok sak dukhu mankha, patimung Mungiakami thana khopjak Chakmaghat Biswakarma mwtainok amchaio. Saimankha TR01A 1393 lamani khungsa bus malkhung Kanchanpurni aguli thang tongmani a jorao Assam Agartala National Highway hasing beremni Chakmaghato tongma Biswakarma mwtainok amchaio sokphaikheno tei babisa phasingni lori malkhung rojak khe phaiwi thutana naimani kathina naiwi bus malkhung mothornai narwgwi manya wngwi tolao kwlai thangkha. Yagulo paithakni koktwma horjakha Teliamura hor bwtharnai bindirokno, hor koktwma mankheno hor bwtharnai bindirok phai sak dukhu manwi Teliamura bwkhakni sakhamnogo tlangwi thangkha. Lahar patimungno khorokchi bahai sak dukhu manmani bisingo khoroksani sak belai hamya wngma bai kaham saknani bagwi Bubagra Khol agulni GB sakhamnogo riwi rohorkha. Bini mung Moniram Debbarma, umor bisi 50 hai wngkhe tei khorokchi bwrwi sak dukhu mannairok tabuk Teliamura bwkhakni sakhamnogono sak naijagwi tongo. Tei babisa phaiching doi malkhung mothorwi phainai lori malkhung kharwi thangkha patimung thaini. কতজন ইনজুর্ড হয়েছে, কতজন কি হয়েছে এখানে? এটা সঠিক এখনো পাইছি না। আর ড্রাইভার কি ধরা পড়ছেন, যেটা গাড়ি লাগাই বাগছেন? না, এখন যেটা সন্দেহজনক ধরা পড়ছে। এখন এটাও হইতে পারে। গাড়ি নাম্বার কত, যেটা বাস গাড়ি পড়ছে? হ্যাঁ? বাস গাড়ি number? TR 01 A 1393 বাস। কোন থানায় আন্ডার, স্যার? এটা মঙ্গিয়াকামি পুলিশ স্টেশন। Azadi Ka Amrit Mahotsav ni sambodan hwtwi Gopalnagar o tongma BSF 130 nong Battalion Sector Headquarter o kaisa thwini musi kathai panda swnamjakha. Azadi Ka Amrit Mahotsav ni sambodan hwtwi Gopalnagar o tongma BSF 130 nong Battalion Sector Headquarter o kaisa thwini musi kathai panda swnamjakha. Aro manjakha BSF 130 nong Battalion ni DIG Rakesh Ranjan Lal, Sector Headquarter ni Commandant Harmit Singh, Commandant Doctor Ram Kumar, BSF 200 nong Battalion ni Commandant Binoy Singh khobwi kubuni tangphangrok. Koktwma thumni bwskango BSF Sector Headquarter ni Commandant Harmit Singh sakha, BSF jowan rok bisi brumno omhai hodani dalbidal samung bwtang khlai tongo, abo hai kheno thwirimung sikatai panda bo khlaijakha hwnwi sakha. Aswkno BSF 130 nong Battalion ni khorok brwi si hai jowan rok thwi rikha. Sir, किस विषय में आज ये प्रोग्राम है, सर? आज आज़ादी के उत्सव के, अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में हम यहाँ पर एक blood donation camp का ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, जिसमें सेक्टर हेडक्वार्टर गोकुल नगर और इसके अलावा यहाँ पर हमारे जो दो बटालियन लोकेटेड हैं, 130वीं वाहिनी बीएसएफ एवं 200 बटालियन बीएसएफ, इनके तकरीबन 75 से 100 लोग यहाँ पर ब्लड डोनेशन के लिए इकट्ठे हुए हैं। सर, कितने लोग सर टोटल होगा? 75 टू 100। कौन कौन उपस्थित थे? यहाँ पर अभी यहाँ जो अधिकारी सेक्टर हेडक्वार्टर के और दोनों वाहिनियों के अधिकारी, इसके अलावा यहाँ पर जो हमारे सारे सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स और अदर रैंक्स भी यहाँ पर हम शामिल हैं। सर, ऐसा सोशल रेस्पॉन्सिबिलिटी के तहत ऐसा भी और कुछ प्रोग्राम होता रहता है इधर? हाँ, आज़ादी के अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में हम और बहुत सारे प्रोग्राम अपने हेडक्वार्टर्स में, इसके अलावा बॉर्डर एरियाज़ में भी पूरे इलाके में कर रहे हैं। सर, इस प्रोग्राम पे क्या सिर्फ बीएसएफ के जवान ही पार्टिसिपेट कर रहे हैं या सिविलियन भी है? इस टाइम जो हम यहाँ पर कर रहे हैं, इसमें बीएसएफ वाले ही लोग शामिल हैं। बाकी जो दूसरे हमारे प्रोग्राम हैं, उसमें हम बॉर्डर पॉपुलेशन को भी इन्वॉल्व करते हैं। Swarna Kamal Jewellers ni Swarna Akshaya Torsama Ter wngnai 26th April ni simi 7th May jora. Akshaya Tritiya ni bagwi lucky draw o salbrumno tongo rangchakni puisa. Mega lucky draw o tongo chwng holongni necklace set, kwplai wngnani sep kaham. Aboni yagulo bo chwng holongni kanmanwini baino o flat 100% khaiklaimung. Tai rangchakni kanmanwini baino o flat 25% khaiklaimung. Bebak manwi paimungbo tongo sokat. Terni bagwi kwcham rangchakni kanmanwino swbaiwi kwtal rangchakni hallmark gwnang manwi painani sep kaham rwjagwi tongo. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tini khobor koktwma aswk, khobor koktwma naina bagwi joy.